Mshikashika, silanda mshikashika wendaba engapheli. Silanda mshikashika, silanda mshikashika wendaba engapheli. Tshata nongizwe, anginikhuzeni bafowethu, nanku umshikashika wendaba engapheli. Tshata nongizwe, anginikhuzeni bafowethu, kanti kubangwani ngampela lapha emculweni. Silanda mshikashika we, silanda mshikashika wendaba engapheli wona. Silanda mshikashika we, silanda mshikashika wololo. Ukuthula, ukuthula bafowethu lemculweni, asingaxabani sodwa bafowethu, uma sixabene sixolelane. Ukuthula, ukuthula bafowethu lemculweni, asingaxabani sodwa bafowethu, uma sixabene sixolelane. Ngithi ukuthula, ukuthula bafowethu lemculweni, asingaxabani sodwa bafowethu, uma sixabene sixolelane. Ngithi nokungevani na kusinakekethela ngenhlamba lemculweni, ngithathuna isithebele sokuthuka inhlamba, uma sixabene sixolelane. Ngithi nokungevani na kusinakekethela ngenhlamba lemculweni, iyakusona isithebele sokuthuka inhlamba, iyadlala mgangelo lana. Ngithi nokungevani na kusinakekethela ngenhlamba lemculweni, iyakusona isithebele sokuthuka inhlamba, iyadlala mgangelo lana. Ukuthula, ukuthula bafowethu emculweni, asingaxabani sodwa bafowethu, uma sixabene sixolelane. Yimina wethi ngingedlengedle semazinye abafazini madabaqangathela befuna phansi egodini 2005 besefika umkhulu Magcobo. Angithi phela mina wethi ngusunge sidle sadaka maqede sabe sesiphuza uparabile. Umthanto wahlabsamile enhliziyweni ethi maqede lazondi iqiniso. Kuye wenike ikhanda umthobisi ufagile maqede wasehlanyane wathi ngiye njalo wegcoka mala wethi maqede uguqe ngedolo phansi ubiza umkhulu wakho Magcobo. Bayobaleka bonke omathanazana kanye mambuka ndina bephambi kwakho. Ngibe sengithi mina wesigamegame mfoka mazibuko ukuthi umzala wakho khayande bese ngithatha isihlangu sami nyembezi zamadoda ngibatshela. Ngithalele amathwana lemhlophe ngibala lapho lemhlophe ngenhliziyo. Umuntu simficelisa noma ihamba namasokazo bese siyazonda ishimane. Ngithi ngiyabonga thwala inja mfoka nangale noma ungasekho mfowethu mkhulu umsebenzi owenzile. Bese ngibonga inkunzi endala ubaba uShaka kuyena ngithathile azongibetha lapha eGoli. Izisho zonke lezi ndaba nguqe ngedolo phansi inqobokazi emadolweni lukamkhonto isigodi. Thula ngikutshele intanga zamashinga. Kumemesa mina wethu sibomonde yasephu ngesigqise ngothando kuzo zonke iy'ntombi ezinhle zonke ezimezeni ngena niyazi. 24 hours usuku nemini uyathi yathi idansa nelodwa ihlazane lonto yomzalwane umjobisa umfowethu wathengusa intanga zamashinga. Hawu, sebakhuluma kanjani futhi manje laba? Ye wena ntombi, namanje sekuyenyuka. 24 hours usuku nemini uyathi yathi idansa nelodwa lihlazana nalo waphiwa umzala wami phela umthobisa umfowethu nangangikwazi into usebenza sidalo. Wathengusa intanga zamashinga, ziyobaleka nini omahlamula ziqhome nanka amagezi asebenzayo. Ye nina ntombi, njalo nina ngithi ngeke ngahlangana nesalukazi sibe ngenhla komuzi esakha ngentatha kusa, ngabe sengithi yewe mntu omdala, ingabe ubekwa yini lapha ngalesi sikhathi? Sibe sesisiphendulela sethi uthole mntana mntanami, bethi ngizolinga nje lekhamba ngithi kubethela ngisazi ukuthi ngizophuma kanjani. Ngithi ngizisho zonke lezi ndaba, ngiguqa ngedolo phansi, ngiwoze emadolweni nukamkhonto isigodi siye sakhokhotha nethando isimoko sangakuba ukufika umfo kamdlethu, sabe sabaleka samshiya nje. Ihawu nawe ntanga zamashinga, kwethemba usuntantela phezulu kufa kolwelwe azosha amanzi ebegqoshe, ngabe sebahleka abantu mathatha amadoda afulathelene bambelele ihlathini bethi kuphelile ngomile simaqedwa shokele zehle ihlathi zishaya ikhungathekane zakwasibanibani zithi ziyaphanda kanti ziyagqiba kwasehleka kuthiwa linda. Ngithi ngiyangekhomba yangikhomba ngahlehla hlehla ngiqeda ngalandelwa zinkulumo nemavolovolo, kanti mfo womsebenzi ngezangakini zinjani nje? Uye wathamkumelahle mfo waqoke esediniwe, wathi yewe mfo kamdletshe, ingabe uyakuzwa nje kokukikila idanga lena? Ngibe sengithi mina yiqhude limzwezwe likikila idanga selikikiti lento zabantu. Hawu, sawubona qhude. Hawu yeheni webakithi, inkosi yami, sikhulu sisabeke singangey'ntaba zokhahlamba kwayisholo uthokozane mfokalanga. Kodwa mina bese ngithi mina didiza wena, didizile mase uqeda ukudidiza uze lapha kimi, bese ngikubuza kahle ngithi wemfowethu, uyazizwa nezegeza lakamdletshe? Awuthule ntanga zamashingo ukulalela intambo ukuthi ishawa kanjani, ishawa yimi uqhuba ngoba abadala sebanethuba. Ngithi ngibonga wonke amathwasami, ngibonga umxolisi umfo kamazibuko, uma uthanda ungambiza uthi usigenegene.